Sensory kachevung. Apu ke Atur Kimi unit pen lo. Adunthu lapunat ke Rukasen. Rukasen unit lo. Komat unit tong ajakong. Mate kechepahai ponji ne lang-ik tha. Ready de. One, two. Chance, chance. To. Ready? Lang, angbong arjap dun aphan lang ding ode. Lale ready te ready lo. Atur Kimi ready lo ma? Rukasen hai. Chalo bo. One, two. Da, da, cheting oi, cheting oi. Cheting oi. Da, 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 bom dorot. Rukasen. Rukasen da, cheting oi. Atur Kimi. Rukasen. Cheting oi. Lori, lori. Da, sabo, sabo. Oh. Draw lo bola tengke. Ladak final pita no, non sam komatsi kehai ma, lalo. Non mama kehai. Adim chelar no. 1-1 lo ke, batai hini continue hai pute ek bar hai. Non komatsi kehai ma lake final lo de. Tolo tha ho. Oh. Longkoi pen Serdihun. Longkoi pen Serdihun. Ase bede lake dagang ke. Hello. Non abang ke first round along, final round lo. Atur Kimi lapen Rukasen angbong. Alangli chepate pon pudak ke, puthot. Chepate pon people abang ke. Longkoi Electric ACS unit lapen Serdihun ACS unit angbong. Final lo de lake, komatsi kehai ma. Final lo, final lo, cheting oi, cheting oi, final lo. Final lo, final lo, cheting oi. De, de, non asap adelang. Vung thornoi, kup vung thornoi, vung thornoi. Ai, ai. Rukasen. Rukasen si hailo. Kachepate along abang ke Rukasen ACS unit atum si chepate pon lo. Men men pura lop sop no kalite. Therak nanglo, chedan long ke, therak longlelo. Jakong. Angbong, angbong. One, two. Labang, labang chingvai dun, labang chingvai dun. Rukasen pen Longkoi Lekthe. Final round lo. Ready lo dei. Chalo dei. One, two. Final round lo dei. Last final lo dei la. Final round lo. Tengok la final lo dei la. First, second lo dei lake. First, second lo dei, final round lo. Final round lo, first, second lo la. Rukasen ready lo ma? Ready? Okay, ready lo ma? Ready lo dei. One. Chalo, chalo. Chalo, chalo. One, two. First, second lo, Longkoi Lekthe. Kechengsi anong-e chepalong ponlo lapen Rukasen, hini angdeng an chepalong ponlo. Kecheng Longkoi Lekthe. Kecheng ke. Hini ke Rukasen.